together, stand up. Let us sing together, let's sing memory. One sing Happy Christmas, bring back memory. Though you say oh sorry, set aside your worry. Let us sing together, let's sing memory. Happy, happy Christmas, happy, happy Christmas, happy, happy Christmas to you all. Happy, happy Christmas, happy, happy Christmas, happy, happy Christmas to you all. Merry Christmas to you all. Merry Christmas to you all. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas to you all. Yaˇ mehˍ lehˬ, OK, a nyi, yaꞈ nyi ve kanˉ te k'ai tuˬ awˬ pon lehˬ, taˍ leh piˇ htaˇ gaˇ, ha lehˬ dawˇ sha k'o lo maꞈ k'oˆ maˇ chiˇ g'a tuˬ awˬ pon, bon laꞈ jehˇ hk'aw yaꞈ hk'e leh, cuˇ caˇ leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve ve lehˬ, yaꞈ nyi chaw liˇ maˇ yehˇ pa taw leh a nyi awˬ hk'aw lo taˍ leh piˇ htaˇ gaˇ gaˇ, shu shu sha sha te pa ha maˇ g'a cawˬ tuˬ chaw hk'awˇ chaw naˉ teˇ hpaˍ a nyi a maˇ g'a te mvuh maˇ te sheˍ tuˬ, G'uiˬsha laꞈ k'awꞈ hk'aw chiˇ aꞈ ve ve leh, lawˬ k'awꞈ yaˇ oˬ, a meh a teˇ geh bon lawˬ shaˍ, let's pray. Eˬ jaˇ mvuh jaˇ sheˍ, ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ miˬguiˬ mvuhˇ naw hpanˍ la leh ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hpanˍ leh ngaˬ hui miˬguiˬ chi htaꞈ lo g'a chehˇ ce hk'aˬ te chi ti awˬ hk'aw lo biˇ shiˉ ce yaˇ-oˬ, maˇ jaˇ awˬ laˇ awˬ laˇ awˬ laˇ hk'e taw cawˬ ce yaˇ-oˬ. Chi pa taw leh nawˬ ha sha leh gaˬ ce pa taw ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ g'a tiꞈ ce chi yaˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'aw lo hkanˍ suh leh k'awꞈ te leh, mvuhˇ naw ma lo chehˇ la lehˬ teˇ nyi le ngaˬ hui ngawˬ leh ha sha leh gaˬ ce pa taw le le, nawˬ ve awˬ bon aꞈ chi moˍ chehˇ ce yaˇ-oˬ. Ponˬ laˬ teˇ hk'oˆ te leh yaꞈ nyi htaˇ kaꞈ ka liˇ nawˬ ngawˬ leh ha sha leh gaˬ ce pa taw awˬ bon jaˇ. Luˬ shiˍ shiˉ sheˍ dawˇ aꞈ kaˇ kiˇ shaꞈ maˇ g'a hpuˇ leh ha lehˬ dawˇ sha shiˍ hk'aw lo yaꞈ nyi Yeˍsuˆ ve paw sheˍ awˬ nyi birthday k'awꞈ gaˬ ce pa taw leh, ngaˬ hui nawˬ yaˇ nawˬ duˇ paˍ ha lehˬ dawˇ sha shiˍ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ hk'aw lo taˇ leh awˬ htaꞈ hpawˇ lo ha lehˬ shiˍ hk'aw lo la leh, teˇ geh hpawˇ nawˬ aꞈ fellowship te leh, liꞈ hkawˇ kaꞈ nawˬ aꞈ chiˇ mvuh chehˇ yaˇ-oˬ, pawehˇ te leh nawˬ aꞈ chiˇ mvuh chehˇ yaˇ-oˬ, nawˬ yaˇ nawˬ duˇ hk'a peu-eˬ awˬ bon uiˍ jaˇ. Mvuhˇ naw pa shaw tanˍ leh piˇ htaˇ kaꞈ kaˇ ha lehˬ dawˇ sha shiˍ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ ve te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ hui daꞈ jaˇ sheˍ awˬ hpu leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh, luˬ shiˉ sheˍ dawˇ aꞈ kaˇ kiˇ shaꞈ maˇ g'a hpuˇ leh ha lehˬ dawˇ sha shiˍ hk'aw teˇ g'aˇ le le feꞈ laꞈ sheh hk'a yaꞈ hk'e ne teˇ viˉ teˇ g'aˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ uˉ peunˍ ha sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi hk'e taw teˇ g'aˇ le leh awˬ suhˍ hpawˇ teˇ hkawˇ gaˬ htaˇ kaꞈ le leh k'oˆ puˇ chi pun teˇ g'aˇ tuˬ le, le leh ngaˬ hui htaꞈ lo awˬ hk'aw lo nawˬ ve daꞈ jaˇ sheˍ awˬ bon uˉ peunˍ leh, shiˍ viˉ shiˍ cuˇ yeˬ le leh le leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ cawˬ leh nawˬ htaꞈ kaꞈ miˬ hk'oˆ kaꞈ leh hk'e ne chiˇ mvuh g'a tuˬ nehˇ shiˍ yaˇ teˇ g'aˇ tuˬ le nawˬ uˉ peunˍ ha sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ sheˍ. Teˇ chi nyi haꞈ pa awˬ hk'aw lo k'ai teˇ g'aˇ htaˇ luˬ shiˉ sheˍ dawˇ aꞈ kaˇ kiˇ shaꞈ maˇ g'a hpuˇ leh nehˇ shiˍ yaˇ shiˍ hk'e yaˇ htaˇ k'o gaˬ le, nawˬ uˉ peunˍ ha sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi member chaw teˇ hpaˍ leh hk'e chaw teˇ hpaˍ liˇ hk'a pehˉ vaˇ laˇ sheˍ-oˬ, yehˬ hehˉ geh liˇ uˉ peunˍ ha sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ. Chaw hk'a tawˉ leh hk'a te chehˇ teˇ g'aˇ le le hk'a te teˇ yanˇ htaˇ, loˍ kiˇ tuˉ kiˇ cawˬ ve viˉ baˆ hpehˇ a sheˍ. Teˇ maˇ peˇ teˇ maˇ hawˉ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ ve nawˬ le leh awˬ bon k'awꞈ na leh, nehˇ shiˍ yaˇ hk'e ne teˇ g'aˇ tuˬ nawˬ uˉ peunˍ ha sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ laˇ-oˬ. Hk'a te teˇ g'aˇ le maˇ k'oˆ maˇ chiˇ leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˆ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve hk'a te sheˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ ceuˬ le ngaˬ hui htaꞈ taˇ gaˬ hpehꞈ sheˍ. Nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˆ leh chaw laˇ sheˍ sheˍ, nawˬ leh henˇ cawˬ yuˬ leh maˇ laˇ sheˍ ve k'awꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi taˍ leh Yeˍsuˆ nawˬ ve paw sheˍ g'a sheˍ ve a hk'e ne, a liꞈ shi tuˉ hk'e ne hpehꞈ leh hk'aw ca leh, teˇ hk'oˆ le le hk'e ne celebration ha lehˬ dawˇ sha chi joyful praises hk'e ne teˇ g'aˇ tuˬ awˬ pon, yehˬ hehˉ geh liˇ uˉ peunˍ ha sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ. Ponˬ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo uˉ yaˇ teˇ yaˇ teˇ yaˇ sheˍ leh leh hpaˍ, viˉ baˆ hpehˇ a sheˍ yaˇ nyi, nawˬ aꞈ kaꞈ miˬ hk'oˆ kaꞈ leh chiˇ mvuh teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ k'o hk'aˇ oˇ ve a teˇ ceuˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ hk'aw shawˉ hpehˇ leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nawˬ geh gaˬ hpehꞈ nawˬ ngaˬ hui geh teˇ g'aˇ le geh chehˇ g'a tuˬ nawˬ uˉ peunˍ ha sha leh gaˬ laˇ-oˬ leh, ngaˬ hui haꞈ jaˇ leh ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ sha sheˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ yiˍ mvuhˇ naw Awˬ pa nawˬ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Amen. Amen. Thank you, man. Thank you.